lukay ka talaga, ano. Problema kasi doon, pahay na bagsakan mo eh. Sakto eh, nasa area ko eh. Ingat, ingat. Nakamotor ka ba? Lakad pa. Kaya mo ba? Ingat, son, ingat. Yari ka kay Danny ganyan. Tama na, sir.
Change. jersey mo? Hindi pa, nakakita. Puta, kala ko nabigay na. Sige, okay. Please, ano ka pa? Okay ka na? Ano ka cash, Gcash? Thank you. Bigyan ka na? Okay, ingat, please. Four minutes. Ganda.
Sila mangkin. Sila, sirtik. Puro shooter eh. Triple double. Dito eh. Bang. Ayo JB. Isa tama. Anong ulo? Isa tama po. Last possession na, last possession na. Raja.